me vaatame, kuidas tehakse laulu ja tantsule otsi ülekanne. Näha on hästi palju monitore. Siis need on nüüd kõikide kaamerate pildid, kõikide erinevate väljundite pildid, kus on siis on lisaks kaamerade piltidele on veel erinevad videolood, erinevad klipid, kõik muu. Et siin on palju monitore ja siis ütleme, ongi sellest kompotist tuleb siis nagu kõikidest piltidest üks pilt lõpuks nagu kokku panna. Et väljas on kaamerad. Ja sa Marekiga suhtled tihti, kui otse ülekanne toimub? Ja kogu aeg ta on ju mul kõrvas otsa, nii et tema ju ütleb, kuidas asi käib. On karjunud ka sinu peale? Ei ole. Ta näeb kõiki pilte monitori peal, aga mina näen ainult oma pilti ja kui on vaja kuskile eraldi suunaga, siis ma võtan vastavalt kas vasakusse kaadriseero või paremasse kaadriseero või keskele. Kaamera pilti jõuab siia. Mina võtan omakorda puldi assistendile, millist kaamerat või millist väljendit sisse lõigata. Tema siis nagu vajutab, millest moodustab programmi pilt. Ja see programmi pilt jõuab siis ETV-sse, ETV Maija. Räägi, mis sa teed, mille eest sa vastutad siin täna? Vastutan kvaliteetse eetripildi eest. Milles seisneb kvaliteetne eetripilt? Võtame vastu signaali, mis meile saadetakse. Paneme eetrisse õigel ajal ja lähme õigel ajal maha. Siis omakorda see saadetakse läbi kaablite, ütleme teletorni. Ja mis siin edasi juhtub selle pildiga? No pilt antakse saatjasse, see on nüüd konkreetne üks digisaatja, kust kaudu läheb pilt siis eetrisse ja jõuab inimesteni. Et lõpuks on edasi muidugi antenn ja muud asjad veel, aga... Sealt läheb teel? Jah, detsimetri. Antenn on kõige ülemine. Sealt ta jõuabki kõikide vaatajateni, hästi lihtsalt öelda. Sind otsitakse. Sind ja... Liiguta end! Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.